Kuj nyob zoo cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws na. Ntawm no kuv yog Txooj Tsua xeem Tsab, kuv kuj yuav rov qab los ntsib cov niam cov txiv sawv daws, thiab yuav rov qab los piav txog peb Hmoob txoj kev cai ntseeg. Hais tias zaum no ne peb Hmoob muaj txoj kev cai ntseeg zoo li cas los cawm peb haiv neeg Hmoob thiab los coj peb haiv neeg Hmoob. Twb tau muab hais los ntau ntau rau sawv daws lawm thiab, tab sis zaum no kuv yuav piav kom hais tias ntev zog rau sawv daws thiab txhaj txhais kom meej zog rau sawv daws. Hais tias txoj kev ntseeg zaum no uas Nkauj Mog Sis Mis los yog Tuam Txoov Kav twb tau muab coj los qhia rau peb ntawm no, mas kuv kuj yog ib tug uas tau los coj txoj kev ntseeg no tau li xya yim xyoo ntawm no. Kuv kuj nkag siab lawm ntau, kuv thiaj li yuav muab lub suab no coj los mus tso nrog huab nrog cua rau tsoom kwv tij Hmoob sawv daws uas nej tseem tab tom xav nrhiav txoj hau kev tawm, los yog nrhiav ib txoj hau kev los taug, los yog ib txoj kev ncaj ncees los coj peb Hmoob los yog coj yus tsev neeg. Kuv kuj hais rau sawv daws hais tias tam sim no lub neej no lawm yav tod, kuv kuj tau hnov ntau tus phooj ywg lawv hais nyob rau hauv YouTube los tej no, mas muaj tus puav kuj hais tau zoo kawg, kev qhuab qhia zoo kawg. Kuv, ntawm kuv tus kheej, kuv xav pom hais tias peb ua neej nyob peb haiv neeg Hmoob, tam sim no peb tsis txhob mus hais yuav ua teb ua chaw li lawm. Tej zaum peb yog hmoov tsis tiam, tej zaum peb yuav tsis muaj teb muaj chaw. Tab sis kuv xav pom li no hais tias txoj kev ntseeg uas zoo thiaj yuav yog ib txoj uas yuav coj tau peb haiv neeg Hmoob thiab vam thiab cia siab tias tom ntej yog peb muaj txoj kev ntseeg zoo, peb koom tau pab pawg zoo, tej zaum peb kuj yuav muaj ua kas uas yuav muaj teb muaj chaw. Kev muaj teb muaj chaw ntawd nws tsis yog tau txhais hais tias peb yuav mus kom leej twg tu ib lub teb chaws twg rau peb los yog ib qho twg rau peb. Qhov kuv hais tias tam sim no peb tsis txhob mus hais txog qhov kev yuav mus ua teb ua chaw ntawd, nws tseem tsis tau yog qhov yooj yim thiab nws tsis tau yog qhov uas peb yuav ua tau. Kuv xav kom peb muab txoj kev ntseeg los yog txoj kev zoo no coj los mus pib peb lub neej, pib ntawm peb tsev neeg Hmoob rau. Tam sim no peb tsev neeg Hmoob xwb twb kho tsis tau li lawm, mas qhov ntawd yog ib qho uas hais tias peb yuav ua teb ua chaw, yuav muaj teb muaj chaw no mas txawm muaj ib qho teb chaws los ntshe peb yuav saib xyuas tsis tau na cov kwv tij sawv daws. Mas peb yuav tsum muaj txoj kev ntseeg. Thaum peb Hmoob sawv daws muaj ib txoj kev ntseeg loj hlob los tuav peb haiv neeg Hmoob lawm mas peb thiaj yuav dhau mus rau qhov hais tias tswj tau teb chaws los yog tswj tau yus haiv neeg. Nyob rau luag lwm haiv neeg no, luag kev luag yuav ua tau pab tau pawg, luag yuav ua tau teb tau chaw, luag yuav muaj suab muaj npe, luag yuav vam meej tau. Puav leej yog los ntawm ib txoj kev ntseeg los mus coj sawv daws, tswj sawv daws tej siab ntsws, mas sawv daws thiaj li los ua tau neeg zoo, xav ib yam coj ib yam los mus koom tes tau, thiab thiaj li los tsa tau lub koom haum uas yuav los mus pab sawv daws txhawb tej tub tej ntxhais kawm txuj kawm ci li ntawd. Yog li ntawd kuv kuj xav hais tias peb Hmoob yuav tau ua li no thiab. Zaum no peb Hmoob muaj ib txoj kev ntseeg uas zoo, tsim nyog peb yuav tau los coj, tsim nyog peb yuav tau los ua lawm. Txoj kev ntseeg zaum no uas Nkauj Mog Siv Mis thiab Txoov Kav lawv tau los qhia rau sawv daws zaum no mas yog hais tias peb yuav los daws ntawm peb tsev neeg Hmoob xws li uas yav tas los peb cov kwv tij Hmoob sawv daws los yog kuv tus kheej kiag, peb sawv daws kuj tseem coj qub kev cai. Tab sis kuv tsis paub hais tias peb tsoom Hmoob sawv daws uas peb cov tseem coj qub kev cai, nej xav li cas lawm? Nyob ntawm kuv tus kheej, thaum kuv tseem coj kev cai dab qhuas ntawd mas kuv yeej pom hais tias ua cas peb haiv neeg Hmoob, kuv noog tej dab neeg los yog tej dab neeg hais mas peb Hmoob yeej tshwm sim ntev los lawm nrog luag lwm haiv neeg tshwm sim los ua ntu zus los thiab sav, tab sis ua cas peb ho tsis muaj ib txoj kev ntseeg uas tseem ceeb coj los coj peb haiv neeg Hmoob es peb ho coj kev cai dab qhuas uas zoo li peb ua ua ntawd los xwb mas kuv pom tau hais tias yog ib qho uas tsis meej tseeb rau ntawm peb tsev neeg lawm. Yog li ntawd nyob rau xyoo 2010 uas los no, yog li ntawd kuv thiaj tau hnov Txoov Kav, txiv ntxawm Txoov Kav uas nws thiaj tau coj tus txuj uas los ntawm Nkaug Mog Sim Nis no coj los qhia rau peb hais tias, o, tam sim no tshwm sim ib tug txuj los yog peb Hmoob txoj kev ntseeg no los lawm. Es yog li ntawd kuv coj los qhia nej seb nej puas nyiam, yog nej nyiam no los nej kuj ho los mus ua, los mus coj kho nej tsev neeg. Yog li ntawd nws thiaj tau muab coj los txhab txhais rau peb, coj los qhia rau peb. Ces peb hnov tag ces thiaj, o, raug rau qhov uas peb tab tom xav, peb tab tom nrhiav ntag. Yog li ntawd peb thiaj tau los mus coj txoj kev ntseeg no los tau muaj xya yim xyoo no. Peb yog thawj pab uas peb yog cov los mus pib ua ntej, hais tias zoo los yog peb, ho tsis zoo los yog peb ntag. Peb yog cov no. Ces yog li ntawd peb twb los coj tau xya yim xyoo no, nws kuj ua rau peb pom kev lawm deb thiab peb ua rau peb kev nyuaj nyuaj siab ntawd ploj lawm. Peb lub nra uas hnyav hnyav ntawd peb tau muab tso tseg lawm, peb tsis nco qab txhawj tsis nco qab ntshai hais tias, ua li no tsam ho yuav txhaum tej dab tej qhua los yog tej li ub li no, tej no peb tso tseg lawm. Los yog, o, yus txom txom nyem, lwm hnub yus tej niam tej txiv nws ho puv ib puas nees nkaum xyoo ntshe yus ho yuav ntas tsis tau tej no los peb kuj tso siab lawm vim yooj vim nyob hais tias txoj kev ntseeg no nws tsis los mus tsuam tshuam txog tej kev noj kev haus, tej kev siv nyiaj siv txiaj loj loj zoo li uas yav dhau los uas peb ua dab ua qhua ntawd. Yog ntawd kuv kuj pom tau tias yog ib qho zoo mas kuv xav caw peb cov Hmoob sawv daws nyob thoob ntuj leej twg nyiam xav coj txoj kev ncaj ncees, txoj kev kom kho tau peb Hmoob 18 xeem neeg no kom peb los coj kom tau ib tug kev ntseeg yog peb Hmoob tug. Yog li ntawd, txoj kev ntseeg uas zaum no uas Nkauj Mog Sim Mis tau muab coj los cawm peb Hmoob zaum no mas yog ib txoj uas kuv pom tau hais tias txawv tag nrho txhua txoj kev ntseeg uas peb cov Hmoob tau ua tshwm sim los thiab yog ib txoj kev ntseeg uas dawb huv tshaj txhua txoj, nws tsis poob mus ua cev qhev rau sab neej, nws tsis poob cev qhev mus rau sab dab. Yog li ntawd peb nyob zoo li tus neeg uas xav li phaj. Peb cov Hmoob mas peb nyiam nyob, tsis nyiam nyob taib am naj los yog tsis nyiam nyob uas qab tswj hwm ntawm leej twg, peb nyiam nyob ib xas las ntawm peb. Peb xav ua los peb ua, peb tsis xav ua los qhov ntawd yog ntawm peb li teej meej. Qhov no yog ib qho uas kuv pom tau hais tias txoj kev ntseeg no yog ib txoj uas nws zoo, yog peb Hmoob txoj kev ntseeg uas puag thaum ub pom ua tseg yawm ua cia no na. Mas yog li ntawd thiaj muab coj los qhia rau sawv daws li no. Kuv yuav qhia txog ntawm hais tias kev uas peb ua ib siab ob qig ntawd yog li cas. Kuv qhia rau nej hais tias peb kev ua ib siab ob qig ntawd peb tsuas muaj ua ib lwm dhau plaws xwb, peb tsis muaj uas yuav mus ua ob peb lwm li uas yav dhau los ntawd. Ua li peb twb tau muab sib tham los lawm hais tias nyob rau peb Hmoob txoj qub kev cai los yog kev cai dab qhuas ntawd mas muaj Peb ua rov ua rais, tej laus hais tias niam txiv tuag ces vaj tsev tuag, muaj tseeb na cov kwv tij sawv daws. Vim yog niam txiv tuag ces nej lub neej muaj li cas nej pheej kom tag nrho, los yog nej tsis muaj los luag yuav kom nej mus qiv mus txais los mus ua nuj ua nqi, ces yog niam txiv tuag ces nej vaj tsev tuag. Ces yog li ntawd, tam sim no txoj kev ntseeg no los peb yuav los cawm peb Hmoob qhov no kom txoj kev pam tuag tsis txhob ua loj loj li yav dhau los ntawd lawm. Peb ua thaum thij li peb tsev neeg muaj es peb ua tau xwb, los yog peb ua raws li tus txheej txheem uas li txoj kev ntseeg tau qhia rau peb xwb. Xws li peb ua luv luv thiab peb kev noj kev haus ntawd nws tsis los tsuam tshuam txog tej kev cais dab qhuas los yog tej kev ntseeg ntawd. Ces yog li no txoj kev ntseeg peb ua rau tus neeg ntawd los peb ua ncaj qha li ntawd xwb, peb yeej tsis yog mus siv tsiaj siv txhu rau txoj kev uas ua rau tus neeg ntawd. Kev nyiaj txiag kev siv tej no ces peb tsuas yog ua los rau tej uas los koom peb nrog peb nyob ntawd tau noj tau haus xwb. Qhov ntawd yog peb ua qhov yooj yim li no lawm. Ces kuv hais nej tias nej txawm yog ib tug tib neeg uas txom nyem los nej muaj peev xwm ua tau qhov no. Nej yog ib tug neeg muaj los nej ho yuav pab yam tau tej nyiaj txiag no coj los cawm rau nej. Zoo li kuv twb tau hnov ib co phooj ywg lawv hais nyob rau hauv lawv tej lub koom haum los yog lawv tej txoj kev ntseeg kuj, lawv kuj nyiam mus zoo li ntawd hais tias peb uas tej niam tej txiv uas lawv tau tso sawv daws tseg lawm es yog lawv li koob hmoov tseg rau peb ntawd, yog peb txhob muab txoj kev pam tuag ntawd coj los ua txoj loj es peb txhob muab siv nyiaj loj loj ces tej nyiaj seem ntawd yog tej koob tej hmoov uas tej niam tej txiv tseg rau peb coj los mus tsim kho peb lub neej. Tab sis yog peb ho tsis txawj ua li ntawd, peb txoj kev ntseeg ho muab peb ua kom kob quam ces zaum no ces peb tej nyuag uas koob hmoov ntawm tej niam txiv yeej tsis tshuav dab tsi rau peb lawm. Yog li ntawd kom peb yuav mus khwv tau npaum li ntawd ces peb twb laus tag ces peb tej me tub me nyuam twb ho rov qab txhawj xeeb txog peb lawm thiab. Yog li ntawd qhov no yog ib qho uas teeb meem nyob rau ntawm peb tsev neeg Hmoob. Yog li ntawd hnub no kuv kuj xav hlub peb cov Hmoob, kuv pom qhov zoo kuv thiaj yuav los qhia, yuav los coj nej los nrog peb koom, los nrog peb ua qhov zoo rau peb tsev neeg Hmoob. Yog li ntawd, ntawm ib sij ob peb peb ua mus zoo li no lawm xwb. Nyob rau ntawm tej tshoob kos ntawd los peb tom ntej no peb yuav tsis sau nqi tub nqi ntxhais li yav tas los lawm, thiab peb yuav muab txoj kev ntseeg no los mus tswj. Txawm hais tias tej tub tej ntxhais, tej tub uas nws ho tuaj txawv teb txawv chaw tuaj yuav peb tej ntxhais los peb yeej ua dawb paug ib yam nkaus pub rau tej ntawd. Peb tsis tau hais tias, o, yog Mab yog Suav los yog Hmoob vam es peb ho yuav ua lwm yam, peb tsis ua li ntawd. Txoj kev txi txij nkawm tus twg nws yog lees ua nej tus vauv lawm los yog peb tus ntxhais nws ho nyiam raug, los yog tus nws ho nyiam raug peb tus ntxhais lawm, nkawd sib nyiam lawm, puav leej yog peb li neeg, puav leej yog peb li ntxhais vauv. Yog li ntawd peb yuav ua tib txoj kev ntseeg uas peb tsis muaj kev sau nqi lawm, peb yuav ua kev txi txij nkawm pub rau nkawd tub ntxhais no lawm xwb. Peb yuav ua li no mas thaum yog tej laus ib txhia mas lawv hais li no, lawv hais tias, yog nej txoj kev ntseeg no es tej tub ntxhais nej ho tsis sau nqi lawm no mas ntshe peb yuav ua tsis tau. Cov neeg tsis tau nkag siab mas lawv haj tseem xav li no na. Tab sis yog cov neeg nkag siab lawm no ces nws ho xav txawv lawm. Xws li hais tias yog peb tsis sau nqi ntxhais no mas nws zoo rau qhov hais tias ua rau vaj huam sawv sib luag no na, cov kwv tij thiab cov niam cov txiv, cov nkauj muam sawv daws. Tej zaum mas xuam ntau yog cov niam tsev ntag, yog cov uas tsis pom zoo txog txoj kev no hais tias yog peb yug es mob peb plab, yog li ntawd peb yuav tsis sau nqi no mas peb yog nplab tsis tau nej txoj kev ntseeg ntawm no. Xav qhia rau sawv daws hais tias txoj kev ntseeg no, qhov uas peb tsis sau nqi no yog Tswv Ntuj Yawm Saub no nws yeej los pom tau hais tias yog peb sau nqi zoo li niaj hnub no, peb muab cuab loj zuj zus, tsis hais kev tshoob kev kos, tsis hais ib sij ob qig, nyias tau nyias cuab loj thiaj ua rau peb txom nyem lawm na cov kwv tij na. Yog li ntawd hnub no peb yuav tau los mus ua raws nraim li Tswv Ntuj txoj kev ntseeg uas kev tshoob kos no peb yuav tsis sau nqi tub nqi ntxhais lawm, ces peb yuav muab nkawd txiv txij nkawm xwb kom nkawd ob tug tub ntxhais ntawd kom Vaj Huam sawv sib luag, niam los muaj cai li txiv, txiv los muaj cai li niam, vim yog txiv tsis tau poob ib thooj nyiaj los mus yuav tus ntxhais, ntxhais tsis tau poob ib thooj nyiaj los yuav tus tub. Yog li ntawd nkawd muaj Vaj Huam sawv sib luag, nkawd yuav tsum sib hlub kom mus txog hnub kawg. Qhov no yog lub hom phiaj thiab Tswv Ntuj txoj kev ntseeg uas tau los qhia los cawm peb. Yog ntawm tub ntxhais ces kuv kuj muab piav lus paj paws li no qhia rau sawv daws. Tej lus uas nyob rau hauv kev tshoob kos uas yuav cog kom tus tub tus ntxhais no txawj sib hlub sib pab thiab yuav vam meej zoo li cas nws muaj nyob rau hauv lawm, peb tsis tau muab coj los qhia rau sawv daws. Yog lwm hnub muaj cov tub cov ntxhais sib yuav los yog muaj sij hawm peb tseem yuav los qhia ua ntu zus hais tias kev ua tshoob kos ne ntawm uas peb foom koob foom hmoov rau hauv lub kaus ntawd rau tus tub tus ntxhais uas peb tsis sau nqi ntawd peb foom li cas, peb cog lus li cas rau nkawd khub niam txiv no, es nkawd thiaj yuav ruaj ntseg mus lawm yav tom ntej. Tej no peb yuav los qhia ua ntu zus rau cov kwv tij sawv daws. Niaj hnub no peb kuj los coj tau txoj kev ntseeg no los ntev lawm thiab peb kuj xav hais tias peb tsis tshua muaj sij hawm yuav los mus qhia rau tsoom Hmoob sawv daws ces Hmoob yeej tsis tau paub txog hais tias muaj ib txoj kev ntseeg zoo li no tshwm sim lawm. Txoj kev ntseeg uas Tswv Ntuj Yawm Saub muab los zaum no mas nws hais meej hais tias kom peb tsis txhob mus teev ib qho dab tsi coj los ua xas yas laj los yog ua ib qho pov thawj rau peb teev. Yog peb mus ua ib qho zoo li no lawm ces thaum no peb ua ntev mus ces dab yuav los nyob rau ntawm qhov chaw uas peb teev ntawd. Ces yog li no thaum no peb yuav rov qab teev tau dab ces peb yuav rov qab muaj teeb meem, muaj mob muaj nkeeg, muaj teeb meem tshwm sim rau peb. Yog li ntawd txoj kev ntseeg zaum no peb ua no, peb tsuas nyob rau hauv phau ntaub phau ntawv los yog peb kawm tswj rau hauv peb lub siab, kom peb ntseeg rau hauv peb tus kheej, kom peb ntseeg rau hauv peb lub hlwb zoo li no, es kom peb txawj sib hlub, hlub luag lwm leej lwm tus, thiab peb muaj txoj kev ntseeg no los nyob rau peb lub hlwb txhua tus. Qhov no yog qhov uas txoj kev ntseeg zaum no tshwm sim. Yog li ntawd kuv Txooj Tsua thiaj yuav tau los muab tej no coj los txhab txhais rau tsoom kwv tij Hmoob sawv daws tau paub tau hnov li ntawd. Muab qhia rau sawv daws hais tias Tswv Ntuj tau qhia meej lawm hais tias peb ua tib neeg nyob no, peb muaj ob tug ntsuj, ib tug yog tus ntsuj hlau, ib tug yog tus ntsuj duab. Es yog no thaum peb haiv neeg Hmoob no, thaum peb puv 120 xyoo lawm ces peb tus ntsuj hlau no nws rov qab mus rau pem Tswv Ntuj Yawm Saub, ces nws rov qab los thawj xeeb ua peb tej me tub me nyuam lawm. Ces peb tshuav tus ntsuj duab no nws mus nyob rau tim lub ntxa zov lub cev. Yog thaum nws puv lub cev ntawd lwj tag lawm nws thiaj li yaj mus ua huab ua cua lawm xwb. Nws zoo li no. Es yog li ntawd peb tsis txhob mus hu cov tuag uas peb tus ntsuj duab no coj los noj los haus los laij rau hauv peb lub vaj lub tsev lawm peb thiaj tsis muaj mob muaj nkeeg. Peb cov los coj li no peb ua li no zoo nkaus peb kuj nyab xeeb peb tsis muaj teeb meem txog tej no ntau pes tsawg lawm. Yog li ntawd thiaj thov qhia rau tsoom Hmoob sawv daws, yog leej twg ho nyiam raug xav ua li no los thov caw sawv daws koom tau na. Peb txoj kev ntseeg tshiab ntawm no peb kev hu plig, tsis hais hu plig peb caug hu plig me nyuam tej no, peb pauv hu plig los rau ntawm lub qhov rooj txuas lawm na cov kwv tij Hmoob sawv daws. Peb tsis hu rau lub qhov rooj tag lawm vim yog Tswv Ntuj Yawm Saub tau los qhia thiab txhawb txhais hais tias lub qhov rooj txuas thiaj yog lub uas yuav txuas lub neej tshiab los mus los yog txuas lub neej mas peb hu tej kev hu plig ua koob hmoov no peb yuav hu los ntawm lub qhov rooj txuas thiaj li txuas lub neej. Qhov no yog qhov uas Tswv Ntuj Yawm Saub tau rov qab los qhia lawm. Yav dhau los peb tsis paub txog hais tias lawv hu tias lub qhov rooj txuas qhov rooj tag no yog mais theem dab tsi, tab sis hnub no peb paub txog lawm hais tias lub qhov rooj txuas no yog txuas yam zoo, txuas yam tshiab los mus rau hauv peb tsev neeg. Yog li ntawd kev hu plig thov kom sawv daws yog leej twg ntseeg raws li no kom nej los hu rau sab qhov rooj txuas. Sab qhov rooj tag ntawd yog yam uas nej cheb vij sub vij sw mus pov tseg ua tej yam kev phem kev tsis zoo, nej ua mus raws lub qhov rooj tag ntawd coj mus pov tseg rau hnub poob coj kev kawg, kom ntsej tsis hnov muag tsis pom, qhov ntawd yog mus rau lub qhov rooj tag. Es yog li ntawd thiaj li muab qhia rau sawv daws hais tias txoj kev ntseeg no nws pauv mus ua li no lawm. Tsis tas li ntawd, peb tsis teev xwm kab, peb yuav los mus, Tswv Ntuj Yawm Saub tau qhia hais tias peb yuav tsum hwm nkawm Txhiaj Meej los yog peb hwm nkawm Txhiaj Meej los ua tus tswj peb lub vaj lub tsev, los pov puag peb tsev neeg lawm xwb. Ces nkawm Txhiaj Meej pem xeeb yog peb Hmoob ntiag tug, ho tus xwm kab los yej ntawd yog haiv neeg Suav tus coj noj coj ua thaum ub lawv peb Hmoob muaj tsov muaj rog nrog luag mas peb sib ntaus sib tua, ces peb swb tsov swb rog luag thiaj li yuam peb Hmoob teev tus xwm kab no. Raws li Tswv Ntuj Yawm Saub hais xwb, kuv los yeej tsis paub thiab na cov kwv tij. Kuv tsuas hais raws li txoj kev ntseeg uas zaum no peb coj xwb, es leej twg ho yuav ntseeg los ntseeg, nej tsis ntseeg los qhov ntawd yog nej li teeb meem. Thiab peb los hais no peb tsuas yog muaj cai hais xwb, nej yuav ntseeg tsis ntseeg qhov ntawd yog nej li teeb meem, nej yuav coj tsis coj yog nej li teeb meem. Yog peb hlub nej, peb xav kom sawv daws tau noj qab haus huv, sawv daws tau ntsib txoj kev kaj siab, peb thiaj li cawv thiab thiaj muab coj los nthuav qhia. Thiab Tswv Ntuj Yawm Saub tus txuj, nws tsis yog kuv ntiag tug, tsis yog leej twg ntiag tug, yog peb Hmoob poj Hmoob yawm ntiag tug. Yog li ntawd peb, nws qhia los lawm peb yog cov xub paub, peb muaj cai yuav qhia rau nej sawv daws. Yog li ntawd peb thiaj muab coj los qhia rau nej na, es qhov nej yuav coj tsis coj, nej yuav hwm tsis hwm ntawd yog nej li teeb meem. Yog leej twg ho tsis nkag siab li cas los kuj hu tau noog peb cov uas twb los coj lawm, peb yuav zoo siab tos txais, zoo siab qhia rau nej los coj los ua seb nej lub neej ho puas yuav kaj siab zoo ib yam li peb thiab na. Ces kuj hais rau sawv daws hais tias tam sim no peb txoj kev ntseeg no peb muaj ntau yam uas yuav los kho lawm, xws li peb los mus kho kev tshoob kev kos, kev ib sab ob qig, peb los mus kho sab neej no ntau dua peb mus kho sab ntsuj plig lawm na cov phooj ywg. Sab neej no peb yuav los kho, los mus txhawb cov tub cov ntxhais kom lawv los mus kawm txawj kawm ntse, los mus nrog tej mab tej sua sib tw ua nom ua tswv kav teb kav chaw. Peb siv li no lawm xwb, peb tsis yuav mus ua teb ua chaw li cas lawm na cov phooj ywg sawv daws. Lub neej no yog lub neej mus zoo li no lawm. Tej laus twb tau piv lus hais tias txuag zam zam tshiab, txuag sia sia ntev. Yog li ntawd, tam sim no peb yuav tau txuag peb txoj sia, peb yuav tau txuag peb kev zam, peb thiaj yuav kev zam thiaj yuav tshiab, txoj sia thiaj yuav ntev. Yog li ntawd, qhia rau sawv daws hais tias peb txawm nyob lub teb chaws twg los thov kom peb muab txoj kev ntseeg zoo no coj los coj peb haiv neeg Hmoob los yog peb tsev neeg Hmoob es kom peb coj tau zoo, ua neeg zoo, es kom peb tej tub tej ntxhais ntawd mus kawm ntaub kawm ntawv kom lawv tau ua cov coj noj coj ua, ces tom ntej no peb Hmoob vam meej tuaj ces peb yuav los mus nrog luag tuav teb tuav chaw, ces kuj txhais tau hais tias peb muaj teb muaj chaw lawm thiab. Qhov no yog ib qho uas peb cov uas los coj li no peb xav li no lawm, peb yuav tsis tau mus tawm tsam kev ua teb ua chaw hais tias, ub, thaum peb nim muaj teb muaj chaw los yog li no. Tam sim no yav thaud kws peb muaj teb muaj chaw tab sis raug tub sab muab nyiag tag lawm. Tsam no peb ho yuav mus hais tias yam uas tub sab nyiag ntawd yog peb li no lawv yeej tsis kam rau peb lawm. Yog li ntawd, yog peb yuav yuav ces kawg nkaus yog muaj siav ciaj pauv siav tuag xwb. Yog li ntawd peb tsis ua qhov no lawm. Peb yog ib haiv neeg uas Tswv Ntuj tsom kwm, peb yog ib haiv neeg uas tseem ceeb nyob rau ntawm lub ntiaj teb no, yog peb ua tib zoo xav. Ces yog li ntawd lub ntuj thiaj muab yob peb puv, peb mus nyob puv lub ntiaj teb no, vim yog peb yuav los mus tswj daim av luaj puas nyob rau lub ntiaj teb no lawm. Yog li ntawd, yog nej xav li kuv xav thiab, mas rau siab xa nej tej tub tej ntxhais mus kawm ntaub kawm ntawv kom siab, los nrog luag twv ua nom ua tswv. Kuv pom tau hais tias tam sim no nyob rau sab teb chaws Nyab Laj, Nplog, Suav, Meskas, Thaib teb no, peb cov Hmoob twb pib nce qib zuj zus los mus ua nom ua tswv, los kav teb kav chaw lawm. Kuj caw sawv daws hais tias cov tej nom tej tswv ntawm tej mab tej sua no luag lwm haiv neeg no yog dhau cov tib neeg uas laus uas thaum ub muaj kev ntsim siab txog nrog peb haiv neeg Hmoob ntawd, yog cov no tuag tag lawm, tshuav cov phaum hluas xwb. Yog peb muaj txoj kev ntseeg zoo, peb coj zoo ua zoo, peb kawm ntaub kawm ntawv kom siab, peb yuav tau los nrog luag kav teb kav chaw, cov hluas tiam tshiab lawv yuav yos lab tau peb haiv neeg Hmoob los mus nrog luag kav teb kav chaw ib yam nkaus thiab. Kuv mas kuv xav li ntawd. Yog li ntawd kuj muab qhov kev xav no rau sawv daws xav seb puas yog li ntawd. Yog no ces kom sawv daws rau siab khwv noj khwv haus, rau siab xa tej me tub me nyuam kawm ntaub kawm ntawv nrog luag sib tw ua nom ua tswv zoo li tam sim no kuv pom nyob rau txhua txhua lub teb chaws uas muaj peb cov Hmoob nyob, luag yeej muaj cov mus nrog luag ua nom ua tswv, sib tw ua nom ua tswv rau ntawd lawm. Mas qhov no kuj yog ib qho uas kuv xav hais tias peb Hmoob tom ntej no tej zaum peb yuav muaj ua kas uas peb yuav tau los kav teb kav chaw. Peb tsis txhob mus xav qhov hais tias, qhov no mas yuav tsum yog tu kiag rau peb Hmoob, hais tias yog peb Hmoob ntiag tug. Qhov no peb tsis tau xav li ntawd. Txawm lawv tu kiag ib qho rau peb los yeej yuav tsum muaj lwm haiv neeg nrog peb nyob tib yam nkaus. Yog li ntawd peb nyob rau lub teb chaws no peb ho ua nom ua tswv, peb ho los nrog kav tej laj mej pej xeem, cov neeg txom nyem, cov neeg ho tsis paub tej no los yeej yog lub luag hauj lwm uas noob neej tib si lawm uas sawv daws tus ntse yuav hlub tus ruam, tus muaj yuav hlub tus pluag. Yog li no tej nom tej tswv yuav hlub tej laj mej pej xeem, tsis hais yog Hmoob los yog lwm haiv neeg yuav hlub ib yam nkaus. Yog li ntawd lub hom phiaj no yog lub uas peb yuav sib tw txog txoj kev txawj kev ntse mus lawm yav tom ntej cov kwv tij. Yog li ntawd thiaj xav muab lub ntsiab lus no los yog qhov kev ntseeg no coj los mus cog rau peb Hmoob ua txoj kev xav thiab seb nej ho puas xav li peb xav. Yog nej xav li peb xav thiab, sawv daws los koom. Sawv daws los koom qhov no, qhov xav xav caw sawv daws los koom ua ke, yooj vim yog xav kom muaj zog. Xws li piv txwv tau hais tias yog peb muaj ib tug rawg xwb, ces peb muab lov yeej lov tau na cov kwv tij. Tab sis yog thaum peb muaj txog plaub tsib caug tus rawg los yog pua tus rawg lawm, ua ib pob lawm, thaum ntawd peb lov tsis tau lawm, tsis muaj leej twg lov tau lawm. Yog li ntawd qhov tseem ceeb uas peb xav caw kom neeg coob coob los mus coj ib txoj kev ntseeg los ua ib txoj kev zoo los mus koom haiv tau los mus tsa nom tsa tswv tau, qhov no yog qhov uas peb yuav noj teb noj chaw, peb yuav los mus ua cov coj noj coj ua mas peb yuav ua mus lub pem li no lawm. Peb yuav tsis ua lub pem uas yuav kwv riam kwv phom tej no li no lawm. Yog li ntawd peb yuav muab txoj kev ntseeg no los mus ua qhov uas dub hauv kev rau peb taug lawm yav tom ntej. Yog li ntawd yog leej twg ho xav pom hais tias txoj kev no siv tau los kuj los koom peb, peb zoo siab tos txais sawv daws thiab. Leej twg xav tias, o, nej cov hlwb ko yog cov hlwb uas ruam ruam thiab nej cov hlwb ko yog cov hlwb uas siv ua saub li xwb ces yog li no mas mus tsis tau no los kuj tsis ua cas. No qhov no peb tsuas yog muab coj los mus qhia, coj los mus piav rau sawv daws hais tias leej twg nyiam los qhauj luaj, leej twg tsis nyiam los kuj ua raws li qhov qub mus, peb tsis tau hais, peb tsuas muaj cai hais tawm xwb. Leej twg yuav khaws tsis khaws, yuav coj tsis coj, ua tsis ua, qhov ntawd yog nws li teeb meem, tab sis peb pawg uas peb los coj peb yeej ua, peb yeej mus peb lawm na cov kwv tij, peb tsis tos sawv daws lawm. Yooj vim yog yav dhau los tej laus lawv tos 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 lawv dhau tas lawm, tsis tshwm sim dab tsi. Yog li ntawd peb yuav tos sawv daws thiab no ces nws yuav qeeb heev li lawm. Yog li ntawd hnub no peb pab uas los coj kev ntseeg no, los coj txoj kev tshiab no peb yuav tsis tos sawv daws lawm. Yog koj txaus siab ces koj los, kuv txaus siab kuv los ces peb mus ua ntej li lawm ntag, peb yuav tsum mus li no es lawv cov uas tseem nyob rau tom qab los yog lawv tsis tau nkag siab txog qhov no lawv mam li raws los tom qab. Qhov ntawd yog ntawm tswv ntuj txoj kev ntseeg nws tau qhia los mus li ntawd. Ces yog li ntawd thiaj li muab qhia rau sawv daws li no mas tam sim no peb kev uas peb yuav los kho no mas peb yog xav vam meej na. Peb xav vam meej. Nej nco ntsoov hais tias kuv twb tau qhia ib qho nyob rau hauv kuv tshooj YouTube hauv uas yog qhia txog hais tias peb yuav vam meej, peb yuav zoo, yuav muaj nyiaj muaj txiaj, yuav tau noj khwv tau noj tau haus ntawd yog los ntawm tus txij nkawm na. Yog li ntawd, kuv xav kom cov hluas tiam tshiab no uas nej tseem yuav yuav poj yuav sev no na, xav kom nej los mus ib nyuag saib ntawm uas nej txoj koob txoj hmoo ntawd es kom nej mus yuav nej tus txij nkawm ntawd kom los mus hu rau qhov uas nej khwv tau noj tau haus na, nej thiaj yuav tsis txom nyem na cov kwv tij sawv daws los yog cov tub cov kiv sawv daws. Es yog li ntawd peb twb tau muab coj los soj ntsuam lawm, mas txoj kev ntseeg los yog txoj kev uas kho sab ntsuj plig uas yog ntawm cov tib neeg tseem ciaj na, mas peb yuav los kho ntawm txij nkawm yog tus thib ib, los mus kho ntawm lub vaj lub tsev yog thib ob, peb yuav los mus kho li no lawm. Ces ntawm uas tej kev uas lawv cov uas kev ploj kev tuag mus no ces cov no peb yog lam nram thib peb thib plaub ntawd mus lawm. Yog li ntawd peb kho sab neeg no yog kho sab ntau tshaj plaws lawm mas vam thiab cia siab hais tias tej zaum txawm hais tias tsis zoo los tej zaum yeej yuav zoo dua qhov qub thiab peb yeej yuav